Okanye abantu baphefumule ngelinqaku kwikhasi lethu leWhatsApp batsho becebisa abaqhubi ezindleleni ngelixesha likaxakeka. Mandithathe lithuba msasazi ndixwayise abaqhubi especially ku-R63 between iKing Williamstown neGomga naphaya kwi-Kai Cuttings. Abaqhubi ndiyababongoza phaya ba-change down iimoto zabo okanye izithuthi zabo. Imbi kakhulu laa ndlela. Ndingathanda ubacebisa abaqhubi ngelokuba xa umntu esozela okanye ediniwe ame secaleni, ngoba nazo ii-passengers zinayo laa advantage yoba singxamile thina, singxamile sileqa emakhaya bafune umntu abalekisa imoto. No, funeka ezo nto zinjalo angazimameli. Abaqhubi izimoto ezindleleni kweli xesha likaxakeka, mna ndibacebisa into yokuba ngaba bangakulinge batraye ezaa nto kuthiwa zii-Red Bull, izikozi, bathi zii-energy drink usela zona. Xa uvuba unobuthongo, cela ii-passengers zakho ume bucala, uphumle ngokwaneleyo phambi kokuba uphinde uthathe uhambo. Kubaqhubi ezindleleni ndithanda ukuthi niqhube ngononophelo. Kungcono kunoba ube late apho uya khona kunoba ube early esibhedlele. Mna ndifuna ukuthi nje kubaqhubi masidrayive safe man. Abo bantu sibakhwelisileyo bakufuneka befike baphephile kumakwabo, balindiwe futhi ke banevalue enkulu kakhulu kumakwabo. So masenzeni sure into abana siqhuba ngokunonophela, yaqonda laa nto singazinkintshi ngebhelo lomsele man.